Hello mga kol, duha na sad ta mga kol. Karon mga kol, si Mia atong atbang dire, silip-silip lang sa ta kay mang lasit ta sa mga minions para dako atong Keep the iron hot and your coins. finger on the First trigger. blood. Okay, yun. Up. You have my gratitude. A dragon's fury and a Kalibre lang sa ranger's ta, mga bol. patience make a deadly combination. Oops, Fire in my veins. back up to iron dire in sa my taas mga hands. kol kay nag-clash sila That's double dire, trouble. atong tank si Hilda. Oops, Flames in my veins. yun, yari to. Kaya pat yun. Huli. Oops, back. Yun. Gi. Napa sa saber. Ayun. Good. Nice one. You have my Back na ta sa atong lane. Dire atong kanon si Mia kay na si Lancelot. Ayun. Huli. Secret to being a dragon. Na naman. Grabe yung tank namin. Op, atras. Back muna, back. Aray. Ayun. Back muna. Enemy missing. Home sweet home. Launch attack. Dire mga kol, si Mia na ning kamot sa og push sa iyang lane. Kulati na si Mia. Nag-ulti. Launch attack. Babalik yun. Slain. Yun. Idlas kayo ka ha. Bantay ka ron. Ayun. This sentinel order. Baga. Yari ka na naman. Kuhaon to yung dragon. Penetrates Last the hit. dragon. Yan. Launch attack. An enemy has been slain. In this line of work, can't help Saber. Monster kill. Turtle. Ito. Itong panon si Bill. Yan, uli. Flicker ka. Flicker sad ko. The turtle. Bagang. Our turret Ning kamot sad si Mia dre sa ubos da. backup. Gipush. dragon Agay, na-skip ya to stripping si Uncle. Yari ko. Patay. Mia na sad. Oh. Yapan. Bagang. Double kill. Double kill. Has been slain. Killing spree. Double kill. Ally has been double kill. Di, nasa ubos. Na-address Mia. Huli. Triple kill. Si Bill na pa sa ubos. Ayun. Nagkaratol-ratol. Bangga na sa bato. Bagang. Maniac na naman si Clint. Initiate retreat. Slain an enemy. Ito bahagi. Banggaan ko sa dragon. Pwede di ay ni. Banggaan na di ka sa dragon. Ang amawa. Has been slain. Tamang palikod lang. Yun. Utros Mia. Oops. Gang. Naka-flicker out ka. Initiate retreat. Ikaw, ha? Dagan ka. Slain an enemy. Nag-German cat si Tigrelo. German cat ka. Bagang. Free. Yari ka na naman. Launch attack. finger on the Lord pa.
Okay, okay. Okay. Double kill. Double kill. You couldn't get the Bagang. Monster kill. Bagang. Bye-bye. Thank you mga cool. Thank you for watching. Diyan na lang kabil. Bye-bye mga cool.